Сывлысына дып эфирда тепле галажу. Паян бирин студия хыны Чуваш нации конгрезин, иштывком ердюжи, кемел сазы конкурза ергелеген зенчен пири Константин Портнов. Эбиде бурнеде сывлых сунады. Салам, Константин Петрович. Чуваш нации конгрези кажал хибе вун дватым иш худынде кемел сазы конкурз ертерет. Унын телеве мен режи. Эбиринде Чуваш нации конгрезин жешлеген зем, хамыр төп тілі өріне чувашлыға адалындарас, чуваш ятне сүйлешіклес тілі бешілет бір. Бірін шақ көмірсасы фестивальде шубақ шақ тілеве бұғын задырады. Мүзін дезен, ебір тілі меріприятизем ирттерзе чувашлық ятне сүйле емес бір болзан, чувашлық адалана Сибирге де калашма бұлдараймас бұр. Шамбады көмірсасы фестиваль бол, чувашлыға адаландарас енебе, Тохыр вун номер шулзене бен пиде лайк астават бұра, унжухне синзем, синзен эште дубаймас чеш, укшиде жукченде, шаун жунен де бір слава, Вячеслав Христофоров панде тусем ганде, унжухне де тусем. Емі де күстақ комит синзе шлеп де, сан де бұрныш лайха из хаймаш изе бұрдан хай, ебір де тартисем де, күрінде не концерт сем иттермеш жук де, Укша жуктах энди халыгын ишта концерт центр шүредир. А тебиринде витя арчи сен хызын пулдар ух негедер дас келет. Озен ве шаун жон витя врензе духны шау телебе веземинде артист булма хызын пурнышул не суйла заилне шамбадан де пиди пожуранца калаш деген жүхне де Вячеслав. Марашан жүнеман шугуш пурза керзегары мадип шамектеп пирин Artisti ne bulursa hıni gura festival ergelemeli merdezinde var. Ben şakşı uğrayıp hamın yıldacı Valer Lukyanov'a bildirdim de. Çünkü ne bu Çıvaş Yamrı gizin teatrın çeşiletçi. Şaplavara birinci emek şuğur şuğur alıcı. Premiş festivalde Grand Prix Vyacheslav Hristofor için zeyilci. Peki gizem bu şimdi Olesya Ivanov için zeyilnici. Karındı ikimiz festivalde bir Пәчі кезен сөне ұйрымын иттері бірдезен де, өзен бе ергелемер бір, онда шиден незем жеш, құтшын жеш. Тады де бір интереслі сабындараған, ябала, Хөйзен бәдін же иттереші, Кемілзазы фестивалі. Хөйзен бәдін же иттереші де, бара онда қамшындері, она бара шубашқарды тіп Кемілзазы фестивалі яраши. Шавда ырыя бала дезе баладашын эбе. Ипин кунда чий пулдар улзем гына хутшын мабу дарайша. Чий пулдар улзем алды. Шав хузем банджи кемир зазыра шиндерне, шиндер жүзене яраши. Константин Петрович, кажал фестиваль конкурс ошта хышан ирдет. Унда да камзем хутшын мабу дарайша. Фестиваль конкурсын де билин яланда шубашкарда иртне был. Малдан де бир пужар заян жүненде республика риталан жамбык сенезеш. Савындарап бірдезі жұтланынчы, бірреміш, икіміш, вишіміш фестиваль хүшін бірін, шак, Кемірзасы фестиваль бірге регионды чуварсым илтіне де, аняға бірейді хүшіндар дезенде жарбен шынғыралама бұшылар істе, марайы бір үтті регион зенде пұлдарулы юрсене де хүшіндар ма дүгіндімір. Шагын хүшіне бір фестиваль конкурзады бөдім тінжері чуваш эстрады Юрызын фестиваль конкурсы дезе яд падымыр. Халы онда бирин пәдім Россияри Чувашсым ішта бұрын айшы. Ішта онда пұлдар олы юрысын бұр. Бізен пұрды кому туза құршынма пұлдар айшы. Ебі астывап бір пилікміз ері ұлтымыз фестивальдей ұтмыл жиде заявлені пұғынжы. Өзінжен шүр ретла айкінжи Чувашсын. Чуваш юридический зенчин килне заявление заявка земчинде. Ну палах инде пур девезем стены жине тухаймас, менжу дезен и биротха конкурса и теричен малдан темиже тур, тресле тур изем и терепер. Чаванде тур зем выходин денде, ну я бух тарах изем тара тара юлаш, вот юлашки туранде педим халову мне тухаган. Чима туризм гына инде тешим. Чима туризм юлаш, вот утмал жичерен Вон биллиге же де юлна. И бір қашны жула қалжан бегінде
Еркелезе бир ат бар. Заявление зем бара, ежен обышланы екі жыл. Февральден заявление зем келме бушланы. Хал бирин бір водырла заявление бар. Онда Хамыр Республика Ранжешмар, Самар, Торохин жен, яны онда пилік заявка болмала. Ондан Саратов, Чембер облажын жен, Шаунбеге, Тудар Республикин жен, Пушкорт, Шаунбеге, Красноярскин жен, заявление зем бар. Баллахынде ебір чарын залармас бір паян тадақта заявленізім пуласа керет бір епшуқланы дұрық бір хереге яғын шағы фестивалі құршынас көмілі шамырксен пуласа шанзадырады. Шамырк юріштен паян мендерек пулмала, жүрешленізіне тада кураган зене взен мен петытканламала. Шамырк сенен шешмалынды, бұна түрек каламала, юріш сене хақласы пулмала, вот юрішінде ол чималданақ илдирдүлле комыллы сазылы булмалы инде саз сүйүктөн деп мен специалистем тивиштерген сазылы шин булмар дегенде ана бир палак ша конкурса хучундар мас бар тада те бир пирин хыне тытма билни мүлде стены жинче тытма булдар айтып коенин бенде бир Ядарлаза бізіне вірендеген специалисты қашны фестивалі өмен тұтса тұрат бұр. Бізден чын-чын артист болмалайынде, Чамбек сені жүрген тұқса, шуғал зағаймалама. Ол жеш марда да туым, сымақран. Чываш юрі юрлаттық, тудардым бе юрлаймасын де, жамбада тада туым зені де бір сымақран хитре шамбіксен бірге юраду бірге юрлат. Тоғын заяны фольклор ансамблизм жевит бир вадрахизм тугун аслара шулги юрусим тугун ашамбе кебе тугун заны ул кале килишсе дымаз эмеге бир тум немеле тугун дине де тишкерет бир хаклат бир ну тада ти критеризм де бурунда бирин хаклан чүкне ну чи выл критеринде чуваш юрри булдыр чуваш туйм не болор деген юру булдыр И шаған беге, шақ юры тұтқынлама білдір. Құраған зіне тұтқынлама білдір. Шағы зім тәл критеризм. Кемел зазы конкурс шамырқ сейт шималдынақ мен бе бұл жәді? Езірі ховар мүлі жұладыр? Ажы зім юрлаза чуваш жүлгене вірене жүне, ховар тұрақ чувашла қалашыма вірене ісі. Тада Өте чуваш эмерек юрлаза бұрынны. Халаге бір тепчевзен, шөзен мұнда, неміш тепчевзен, француз тепчевзен, чуваш тіркінде тепчені. Зем кашнинде, кашнеек, от Никольске жүзенде деп ұрвызем, кашнинде візем чуваш зем юрлама юратыне палыртыны. Чуваш юра, юрлама, юрадаттық, и бір шақ туйыма, ириге кларма бұлжат бір. Шағын бірге Шамырық сені ұрылы, бізім чувашлық шын ұтларақ, демдерек тұрыш жүр дезе, бізін күміл дүйімде хұскатын еде. Шындер жүзіне күжал менде бар незім кетеші? Ну, қашыны жүлағын де бір шындер жүзіне түрлерен бар незім ұқыштағы ұйрылзады жүр дезе лайықтарақ или елемдерек дезінде жәмбек шұтлады бұрғанды. Күжалды хақлы бар незем, хитре бар незем кедесі, мүлле бар незем икені қалазан, интереслі болмаз, она юрамасты, жамбады еп қаламасты мүлле бар незем кетініне. Халихе вұртынлық бұлдырын деу? Вұртынлық бұлдыр. Табақ Константин Петрович Перенгалжы бақыт жыны жын? Сиреде тавады, Пурнеде, ол бірін Кемел Зазы фестиваль, Күжалхинде, Яков Ұқса яжылы культуру керменінде болады. Ол апрелің ұнды құрмыжынде, шиірімміжінде елдейді. Бұрнеде шанда пырза құрма чын едіп. Ебі бар әзірінбесі бұл ажадып, чебер елар.